Mira, ahí está la cámara, Pía, ven. Ven, aquí está Pía, pásale. Vente, Pía, que te saquen. Pía es la campeona de él, la que va a ganar. Pía, ven, aquí está mi hijo. Muchos saludos a la cámara. Querido público, Bienvenidos a la final del 5º campeonato de gimnasia vocal. Gracias por estar aquí. Es como un milagro. Mi hija es única. Le salen los ruidos así nada más. Estamos orgullosísimos de ella. Es maravillosa. La tienes que conocer. Hace unos ruidos que no lo puedes creer. Es impresionante el don que tiene esta niña. Yo no sabía que era una profesión, pero ya la estoy preparando. Y vamos a ganar, vamos con todo. Este año tenemos con nosotros a un viejo conocido, el 4 veces campeón y fundador de este campeonato, el señor José Miguel Urrutia, que se enfrentará a la competidora más joven que ha visto esta competencia, Pía Garay. Un fuerte aplauso para los dos. Ay, hola, qué bueno que llegaste. Ya llegaron tus demás compañeros. Siéntete como en tu casa, toma lo que necesito un staff que ponga una bandera allá afuera. Sí, señor. ¿Dónde está el staff? No, gracias. Porque tenemos que estar tirando esto en 5 minutos ya, si no, no vamos a acabar. Pitufo, vete armando un centurillo. Súbeme tantito esta luz, por favor. Ernesto, ¿cómo está la luz? Ahora sí más fuerte. Súbemela tantito. Digo, entre más te pares, más tarde nos Ahí estamos. Otro ruido. Gracias. ¿Está bien el maquillaje ahí? ¿De peluches también puesto y todo? Sí, déjame a pie como está bien. ¿Cuándo te diste cuenta que eras buena, Pía? Creo que cuando me di cuenta que sí era buena para esto, fue un día en la escuela en que estaba en una clase y empecé a imitar el sonido de la chicharra en quedito. De repente me salió muy fuerte. Todas las de la clase se pararon y se fueron. Hasta la maestra se la creyó. Sí, buenas tardes. Oye, ¿cómo ve la competencia este año? Pues está rara, ¿no? Como que también me sacó de onda lo de que la niña fuera mi competencia principal, pero no hay problema, ¿eh? Sí, fuerte, me siento fuerte, muy poderoso. A ver, hazme este ruido, concéntrate. Pía, si no te la crees, ¿para qué hacemos esto? ¿Quieres ganar el concurso, sí o no? A ver, hazme ahora esto. No, pues no me sale ese ruido. ¿Cómo no? Es un Porsche. No se me dan los coches, no sé. Ya. Soy el campeón, soy el creador del concurso, yo creo que no va a haber problema alguno.
Dice mi mamá que si gano la competencia, nos vamos a Estados Unidos a hacer unos shows ahí en unas ferias. Y nos pagan. Yo la verdad estoy feliz con irme a Estados Unidos. Pero mi mamá dice y mi hermano que sí debemos exigir el dinero. Está cabrón lo que puedo hacer. Y yo creo que podemos vivir de esto. Mira, yo quiero dejar mi trabajo, las bienes raíces, todo lo que yo estoy haciendo para dedicar toda mi vida a manejar la carrera de mi hija. Déjame ir a contestar. Sí, bueno. No, gratis ni hablar. Ya habíamos hablado de dinero, acuérdese. Pues sí, pero usted entiéndame a mí también. Aparte, la niña se está preparando para la final y no la puedo entretener. Y si no hay dinero, no hay tratos. Pues para mí es muy importante. Pero Pía no entiende porque está muy chica. Pía, ponte estos pants, te ves mucho más pro. ¿Y sabes qué? Quítate estas pulseras. No, Dice, no, te ves las muy mal. pulseras Por no. favor. ¿A poco no se ve más grande así? Este no es un concurso escolar. Tienes que ir, verte mayor, más seria, darle más importancia al emprendimiento. Has visto a las Olimpiadas, ¿no? Nos estás representando. Mamá y yo hemos trabajado mucho por ti. Así que valóralo y haznos caso ya. Ponte esto y hazte una cola retirada y se acabó. Te ves mucho mejor. Ya, está bien. Podríamos comprar una casa más grande, un coche, vivir en Estados Unidos. Mi mamá sería la manager y pues yo me encargaría de las relaciones y pues Pía hace los sonidos. Al duelo. Nuestros competidores se encuentran empatados hasta este momento, así que vamos a tener que pasar a una tercera ronda. Aquí tendrán la posibilidad de pasar, pero no pueden equivocarse. El tópico es motores y mecanismos. Todo lo que son máquinas de poder y electrodomésticos, ese es mi fuerte. Automóviles, máquinas superpoderosas. Helicóptero Bell 412. Locomotora diésel. Pontiac Firebird 1982. Paso.